Ayera den oranan di atardi pa anochi Cuerpo Policial conhuntamente cu Salubridad Publico y DOA a subi caya pa haci debido chekeonan den diferente restaurant. E biaha aki a toca turno na e area di Noord. E departamentonan en cuestion a controla 22 localidad entre 2 or di atardi pa 10 or di anochi pa asina sigura cu tur restaurant ta cumpli cu tanto higiena y e famoso carchi berde. E 22 localidadnan cu a wordo bishita ta den area di Noord, den area di Palm Beach, Paseo Herencia, lugar turisticonan, y e area einan nos a parti ta franchise nan localidadnan cu mester cumpli cu exigencianan halto di nos ta satisfecho como Departamento di Salubridad Publico cu e accion a bay, pero nos no ta completamente contento si cu e resultado. Despues di control por a saca afo diferente resultado. Di 22 localidadnan cu a wordo controla, 4 di nan a wordo sera, anto di 4 nan cu a wordo sera, 2 di nan ta pa higiena y 2 nan ta pa motibo cu nan no tin carchi di salud na orde. E otronan nan ta den situacion no alarmante, dus di manera cu tin algun of otro cos cu no ta na orde, pero nan a haya waarschuwing na mondeling, cu dentro algun ta dentro di un dia nan mester haci algun limpieza chikito y otronan ta algun nan bouwtechnische eisen nan cu ta cos mas grandi, cu nos ta duna un termino un tiki mas largo. E papel berde y e asunto di higiena semper mester ta regla, pero tin algun establecimento cu ainda no ta mira importancia di esaki. Hopi biaha motibonan di higiena ta cu nan mes no ta para keto riba dje door di drukte di trabou. En berdad, ora cu momentonan cu bo ta constata cosnan cu no ta na orde, nan ta bisa en berdad e ora ey nan ta wak y mira e gravedad y kico e consecuencianan lo por tini. Dus e parti ey nan di informacion ey nan nos mester tin nos como Salubridad Publico nos ta wak cu e ta un punto cu nos mester pone hopi mas atencion riba dje. Y locual di tocante di e carchi berde nan ta ja, e ta keda un situacion cu hendenan no ta wak e importancia mi ta kere di porta e carchi berde, so nan ta kere cu nan lo por opera sin cu ta tin e carchi berde den nan bezit. Pero e importancia ta entre otro, pues e carchi berde ta duna bo un bista con bo situacion ta di salud. Dus bo ta traha cu cuminda y e rol importante cu bo tin y cu trahando cu cuminda y pakico nos mester sa cu bo ta bon di salud cu bo por brinda e cuminda na personanan cu ta bin acerca e localidadnan pa come. Aunke semper ta concientisa comerciantenan riba e puntonan aki, ora di papia di problema cu higiena, esaki ta encera lo siguiente. Entre otro, locual cu ta higiena ta limpiesanan y locual cu nos ta keda constata ta e ongediertenan. Nos ta haya restonan di muizenkeutels, rattenkeutels, nos ta haya locual cu ta kakalaka, limpieza den frigidaire cu lugarnan cu nan mester wordo haci limpi, dus bo ta wak lugar tin algun caminda nan ta wordo forma slijm, productonan cu no ta wordo bon warda. Dus ainda bo ta constata hopi manera di wardamento con nan ta warda nan cumindanan. Cumindanan ta habri, un ta pone riba otro. Dus e parti coordinacion y dan den e restaurant mes no ta na orde. Y limpieza tambe cu ta keda un rol asina grandi. Por spera di awor pa dilanti, especialmente den temporada di fin di aña, cu e controlnan lo sigui. E control lo bay sigui. Dus esaki ta un comienso awor cu nos ta den area di Noord. Nos lo bay termina den area di Noord aki nan, despues nos lo bay sigui bini na tur otro localidadnan cu tin, mientras cu tempo ta duna nos pa nos por haci, pero pa fin di aña aki nan tur localidadnan por spera un bishita di nos departamento, so nos lo sigui controla y locual cu ta especialmente ta e higiena y e carchi berde. Dus pa Tur lokalidat sa ku unda nan ta operá kuminda, pa wak pa nan papelnan ta na òrdu, karchinan ta na òrdu, pasobra Departamento di Salubridat Públiko lo pasa i nos lo kontrolá i si kosnan no ta na òrdu, konsekuensia ta pa e mes un restorantnan. E restorantnan ku a keda será, a keda será e biaha aki pa máksimo 24 ora i lo keda reevaluá den un inspekshon pa mira si por habri nan portanan pa sigui ku nan operashonnan diario. Ta konsehá tur komersiante, doño di restorant pa perkurá ku nan papelnan ta na òrdu pa tur empleado ta kumpli ku regla i ku nan establesimentu ta kumpli ku eksigensianan di higiena pa asina evitá kualkier malkontento ora mester duna multa òf sera e establesimentu.